Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sininna tomalebbiki hadir jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai natopada sukkur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu lao ri maneng, alhamdulillah, di subuh hari ini, ri lalenna kesempatangnge pada engka sikiritu hadere dan telah kita laksanakan kewajibatta iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Tentu kita berharap mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala natarima lempui sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, sehingga mancaji saba' natopada salama' ri lino, salama' ri seri munrinna tu Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappasalama' sukku manennungeng massa ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomalebbiki hadir, sebelum kita memasuki pembahasan pada subuh hari ini, pertemuan yang lalu ada pertanyaan bahwa engkaga ditella sempajang sakaratul maut. Ya. Ternyata di dalam kitab Imam As-Suyuti itu, judul kitabnya adalah Khasaisu, ya, Al-Jumlah, Al-Jum'ah, ya. Iyanaritu Al-Luma, ya, fi Khasaisil Jum'ah, ya. Narampe koro engka seddi riwayat yang diriwayatkan Al-Asbahan, ya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pernah menyampaikan kepada sahabat-sahabatnya bahwa nigi-nigi massempajang dua rakang munrinna mangaribie, wenninna Juma'. Nabacai rakaat pertama Fatihah, kemudian Iza Zulzilah wekka 15. Ya. Nappa roko sampai seterusnya, rakaat kedua juga seperti itu. Ya, nabaca Fatihah rakaat maduae, kemudian nabaca si paimeng Iza Zulzilah wekka 15. Makkeda Nabitta, yakko engka to pogau iya mannennungeng tungke-tungke wenni Juma', rimunri sempajang mangaribi, malomoi matu amateanna. Ya. Artinya, de' masussa mate. Ya, manyameng, ya. Bahkan wedding jaji, mungkin sementara melakukan kebaikan, kemudian lele pammasena itu Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi itu salat sakaratul maut. Ada juga mengatakan salatu tahwini sakaratil maut, ya. Sempajang pappalomo ri tujunna ro matu ko melo mate tauwe. Ya. Nasakini bagus dilakukan nasaba to melo maneng mate. Ya. Engka tu tau masussa mate, masessa mate. Ya. Ada orang yang panas perasaannya ko melo mate. Engka tu tau liwa' cekke'na ko melo mate. Engka tu masero melo luppe' dan sebagainya, macam-macam. Nah, tapi ada orang yang tenang, ya, makanja pangattana, pangujunna ritu untuk menghadapi sakaratul maut. Salah satu jalannya adalah menurut anregurutta Imam As-Suyuti, ini ulama mufassir. Ya. Ada kitab tafsirnya, yaitu menyampaikan seperti itu. Ya. Baik, sininna tomalebbiki hadir, insyaallah pada pembahasan kita di subuh hari ini, iyanaritu masalahna sempajang tarawih. Ya, salatut tarawih. Ya. Iya sempajang tarawih sitongeng-tongenna adalah ibadah khusus. Ya, ibadah khusus ilalenna uleng Ramalang. Degaga sempajang tarawih saliwenna Ramalang. Beda dengan witir. Kalau witir ada di dalam bulan suci Ramadan, engka muto saliwenna Ramalang. Tapi kalau salat tarawih, hadirin yang saya muliakan, memang khusus dilaksanakan di dalam bulan suci Ramadan saja. Degaga saliwenna. Kemudian, sempajang tarawih hanya dilakukan di malam hari. Degaga sempajang tarawih ri essoe, hanya di malam hari. Nah, kega wettunna iyaro, iyanaritu rimunri furata massempajang Isya. Yang penting purani massempajang Isya, weddinni massempajang tarawih. Namo sementaraki sholat jamaah takdim misalnya. Katakanlah puraki massempajang mangaribi. Ipasijamai ritu sempajang Isyata. Purani massempajang Isya ri wettu mangaribie, makkeda weddinni tu massempajang tarawih. Itu kalau misalnya ipasijamai sempajangnge. Ya. Nah, tentu ka ini yang biasa kita lakukan narekko dalam perjalanan misalnya, ya. Nah, jadi asal purani massempajang Isya, weddinni tu massempajang tarawih. Sama dengan witir. Jadi misalnya mabbitiriki, asenna mappasijamaki iyaro sempajang mangaribi sibawa Isya, ri wettu mangaribi tu massempajang Isya, jama takdim asenna. Makkeda ko purani massempajang Isya, ri wettu mangaribie, sudah bisa salat witir. Weddinni mabbitir nasaba purani massempajang Isya. Ya, ya, sama dengan tarwih. Jadi, ya, ko engka tau mattarawe pura mangaribi, aja tampareng. Ya, siapa tahu tau mallaleng dalam perjalanan misalnya. Itu. Nah, jadi wettuna iyaro sempajang tarawe sibawa witire pura massempajang Isya. Bukan setelah waktu Isya. Nasaba yakko makkedaki purapi wettunna Isyae, subuhpi tu. Nasaba iyaro wettunna Isyae, lettu subuh, Isya mupa tu. Nah, jadi, iyaro wettunna sempajang tarawe, yang penting purani massempajang Isya. Itu catatannya. Ya. Kemudian sini to malebbi engka hadir, salat tarawih ini sebenarnya sudah selalu kita lakukan setiap tahunnya. Ya. Dan selalu diperbincangkan. Tuli ibicarai sempajang tarawih. Dan selalu ada perbedaan. Tuli engka perbedaan iyaro ko ibicara sempajang tarawih antara 20 rakaat dan delapan rakaat. Ya. Jadi, khususnya ini ko Indonesia, ada dua versi. Carana te papole sempajang tarawih. Engka to massempajang tarawih 20 rakanna, engka to aruami rakanna. Ya. Tapi saya ingin menyampaikan begini. Yang paling banyak mengambil delapan rakaat itu adalah hanya orang Indonesia. Jadi, idi mitu tau Indonesia e paling mega mala arua rakanna. Kalau di tempat-tempat lain, di negara lain itu paling banyak mengambil 20 rakaat. Ya. Saya tidak tahu pasti di Sidrap, kega kaminang mega mala. Tapi kalau saya perhatikan, kalau kita perhatikan dari masjid ke masjid, usamanna wita megangi aruai, mala aruai bandi 20. Sebab biasa wita ro, ko 1 sampai 8, ada tumo ko munri. Sisenna labani aruae, ih, cedde mani monro. Bisa lalo taddua mani, tattellu mani monro. Berarti bisa kita katakan bahwa megangi malai aruae banding 20 e. Nah. Jadi sini to malebbi engka hadir, saya kembali katakan bahwa yang paling subur itu delapan rakaat adalah di Indonesia saja. Kom Indonesia. Di luar itu rata-rata 20 maneng tarawihna tau. Ya. Kemudian kita lihat riwayatna Pangulutta Umar bin Khattab. Ya. Makkedai lalenna riwayat e, ini yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi. Ya, Al-Baihaqi, Baihaq. Ini orang-orang Baihaq, ya. Annahum kanu yaqumuna ala ahdi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu fi syahri Ramadan bi 20 rakaah. Menurut keteranganna i Al-Baihaqi, rata-rata itu pada saat, pada masa Umar bin Khattab itu, orang melaksanakan salat tarawih 20 rakaat. 20 maneng rakanna. Ya. Itu terutama pada masa Umar bin Khattab. Jadi, hadirin saya muliakan, ada memang riwayat lain yang mengatakan, iyaro sempajang Nabitta engka to makkeda arua rakanna. Ya. Tapi kita harus juga berpikir bahwa tidak mungkin Pangulutta Umar bin Khattab melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyanaro Pangulutta Umar adalah salah satu sahabat Nabi yang sangat-sangat takut melakukan pelanggaran-pelanggaran. Iya. Matau iyaro Pangulutta Umar papole seddi kegiatan atau ibadah, yakko memang de' nasicocok menurut pappaggurunna Nabitta. Itu Pangulutta Umar. Dan tegas beliau. Tegas itu beliau. Nah, dan hadirin yang saya muliakan, tempona iyaro napapole Pangulutta Umar mengumpulkan banyak orang pada saat itu, ka iyaro wettue, senna, pura ritu ipassempajang ko Nabitta iyaro jamaah wettuero, sahabat wettuero. Itu pada awalnya. Tapi kemudian Nabi tidak lagi keluar untuk menjadi imam bagi jamaah pada saat itu di malam-malam selanjutnya. Ya. Kato makkeda tellumpennimi Nabitta, ya, massempajang tarawih sibawa sahabat, ya. Agangkanna iyaro wettue di masjid itu banyak kelompok-kelompok. Kato koro seddi kelompok berjamaah, kato massara-sara, ya. Bahkan sholat sendiri-sendiri orang. Umar itu melihat kondisi jamaah seperti itu, mappikkiri makkedai, makanjai kapang narekko ipasseddi bawanni. Seddinna mancaji imam, yang lainnya semua mengikut menjadi makmum. Iyanaro napapole Pangulutta Umar bin Khattab, ya. Pangulutta Umar bin Khattab. Nappani makkeda purana iyaro, "Ni'matil bid'atu hazihi." Naiya sikanja-kanja'na bid'ae, iyene nasengnge. Ipapole sempajang tarawih secara berjamaah dan dengan jumlah 20 rakaat. Inilah katanya bid'ah yang paling bagus menurut Pangulutta Umar. Makanya itu ada dikatakan bid'ah hasanah. Engka tu itulah bid'ah dolalah. Yang tidak boleh dilakukan itu adalah bid'ah dolalah. Kalau bid'ah hasanah boleh, hadirin saya muliakan, dilakukan. Bahkan kadang-kadang bid'ah itu wajib dilakukan. Jadi, de' tu na sininna bid'ae, de' nawedding dipogau. Bahkan engka nangka ero bid'ah wajib dilakukan. Ya, wajib dilakukan. Ya. Nah, jadi ketika kita mendengar istilah bid'ah itu, aja mo tappa matau ladde iye. Nah, sebab dua rupa moto ise bid'ah. Ya, bid'ah dolalah, bid'ah masolang, makkasolang, mappappusa. Nah, ada juga namanya bid'ah hasanah, bid'ah makanja. Buktinya Pangulutta Umar, hadirin saya muliakan, iye, napogau iyaro bid'ah. Tapi bid'ah itu adalah bid'ah hasanah. Iya. Sininna tu malebbi ke hadir, jadi itu awal pelaksanaan sholat tarwih 20 rakaat. Tapi kita kembali berpikir bahwa tidak mungkin Umar bin Khattab napogaui seddi jama-jama, apalagi berupa ibadah, kalau memang tidak sesuai dengan apa yang pernah dia lihat okko ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya itu. Kalaupun ada hadis mengatakan, iyaro sempajanna Nabitta, de nengka naliwengi ritu pole 11 rakanna, baik di dalam Ramadan, demikian juga di luar Ramadan. Ulama mengatakan bahwa sebenarnya itu tania tarawih najello iyaro haddese'e. Kenapa? Karena Nabi mengatakan, karena riwayat itu mengatakan, baik di dalam Ramadan maupun di luar Ramadan. Berarti tania tarawih. Nasaba magi makkedai baik di luar Ramadan. Berarti tania tarawih, nasaba magi degaga tarawih saliwenna Ramadan. Fi Ramadan wa ghairi. Ya. Baik di dalam Ramadan katanya maupun di luar Ramadan. Berarti salat ini bukan salat tarwih. Sebab degaga tarawih saliwenna Ramadan. Sehingga hadis itu hanya menunjukkan pada salat malamnya Nabi dan salat witirnya. Ya. Jadi sininna to malebbi ke hadir. Kemudian seterusnya dari segi pahala sebenarnya tettai maega iyaro appalanna narekko maega pogau. Ya. Arua hetto galutta, ya. Engka to bali bola 20 hetto galunna. Tega mega wassele'na, ko pada-pada jaji, pada-pada berhasil. Kira-kira idi ibu, tega mega wassele'na? Mega 20 e. Tega tapitte, 8 hetto galung, siba 20 galung, 20 hetto galung. Nah, iya ko bicara galung ki 20 hetto. Tapi narekko mabbicara sempajakki, aku ni rumatu melo rita. 20 ga hetto melo iala, atau aruami hetto. Ye. Ye. Jadi sininna to malebbi ki hadir, sebenarnya, ye, manessa jawabanna makkeda, pina mega ipogau, pina mega to ritu appalang ilolongeng, ye. Tidak mungkin sama yang delapan rakaat dengan yang 20 rakaat. Kalaupun dikatakan engka muto dallelena aruwae bisa diterima. Nah, tapi dari segi pahala pasti beda. Tidak mungkin sama angka delapan dengan angka 20. Iya. Apalagi nekko arua maceppa toni. Wah, silalona. Iya, silalona. Engka tu biasa to mattarawe ko talpisi rita. Ya, 7 mi menni. 7 menni 20 rakanna. Ah, cepat sekali itu. Ya, cepat sekali. Engka to alasanna. Magi na masija makkoro batena massempajang, nasaba naseng napuji masyarakat e. Napuji masyarakat e. Sehingga mega tolo mattarawe. Ya ko naseng malampe-lampe pangumpu dan sebagainya, mittettaki makurang lo mattarawe. Jaji lebbi mui naseng ipalessi, pasijaki, yang penting mega mua tau lo suju okkoro masiji e. Ah, makkoro alasanna. Ya. Makkoro alasanna, ye. Jadi pokokna parellunna mi napogau. Pokokna wajib e mi. Isunna-sunnana de na gaga. Yabbiang manenni. Ya, jadi itu alasannya. Ya, pokokna mi nala, parellunna mi. Ya, parellunna roko e, parellunna suju e dan sebagainya, ye. De na nala ro sunna-sunna, de na nabaca ro baca-bacana ro, ka sunna mi naseng. Ye, parellunna mi napogau. Ya, katu naseng kongkako, ya, makkoro anu pertimbanganna. Tapi tentu kita harus juga ingat riwayat Nabi itu kan ada sahabat masuk di masjid sholat sunnah, setelah itu disuruh lagi sholat oleh Nabi. Silalona pura massempajang, isuro si paimeng massempajang ko Nabitta. Pura massempajang, isuro si paimeng massempajang. Makkeda iyaro sahabat, "Magi ro Nabitta suro sika massempajang, silaloku nasuro massempajang, suro sika massempajang. Nasa depa upura massempajang." Ah, jadi wettu ripudangi sahabat makkeda, "Sitongenna idi depa tassempajang, nappaki olahraga." Ha, kan, ceppa iyaro gerakanna, iye. Ah, jadi itu Bapak Ibu saya muliakan, tarwih. Ya. Jadi antara tarwih delapan dan tarwih 20. Ya. Nah, sekarang hadirin hadirat, yang sering kita temukan di masjid-masjid, terutama di bulan suci Ramadan itu, iyaro biasa meloe mala 20 rakanna, isuro jolo mattajeng. Sampai selesai iyaro massempajang tarawih arua rakanna, pura mabbittiri, nappai lanjutkan idi tarawih ta meloe mala 20 rakanna. Jadi, iyatopa melo mega nala, iyatopa monroi pattajeng. Iyaro masijae nasalaini. Tapi engka to biasa wita, monromi mabbilang dui iyaro arua rakanna, gangka selesai 20 rakanna tarawihna. Kalau mabbilang dui. Ah, jadi ini juga macam-macam ya, macam-macam. Ya, jadi tabe. Yakko tania to pahatta pahang arua. Artinya, tania to iyaro yakkatenni dallelena, kacui-cui maki, makkeda perluki mappikki-pikkiri matu iye ko ramalangi terutama, bara weddikki tu mala mega-egae. Karena kesempatan yang diberikan oleh Allah itu tidak mungkin berulang untuk kedua kalinya. Tidak mungkin. Wedding janji melo mupake rante ramalang berikutnya, tapi tidak lagi diberikan kesempatan oleh Allah. Ah, mudah-mudahan idi matu iye, wedding ratte maneng ritu uleng ramalang. Makanya selalu kita berdoa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Eh, Puang, pabbarakka lalo kasi atuo-tuongetta ri uleng Rajja sibawa uleng Sya'ban, nennia beri kesempatan kepada kami untuk mendapatkan bulan suci Ramadan yang akan datang. Itu selalu dibaca doa itu. Nah, iyamiro matu narekko naliwenni iyaro Rajja, Sya'ban mani ya, "Allahumma barik lana fi Sya'ban, faballighna Ramadan." Apa labe'ni? Ya, tapi bisa juga sebenarnya karena tette mutoi lao iyaro tennapodo ti mabbaraka iyaro atau tongetta uleng Rajja labe'e misalnya. Bisa juga sebenarnya. Ya. Jadi sining to malebbi engka hadir. Ini sholat tarwih. Nah, kemudian, pekkoni ko meloki male sempajang tarawih 20, na de rulle tettongngi mitta. Engka to beralasan makkoro, "Ai, de iya kasi ulle male 20, Ndi." Magi, Deng? Nase, weh, mangilu-ngilu tuku. De ulle tettongngi mitta. Kalau ada seperti itu, silakan kita duduk. Assempajang, tudaki massempajang, ya. Tudaki massempajang. Apalagi narekko sempajang sunat itu tergantung seleranya orang. Ko meloki tuda, tuda siki, meloki makkeda, makkeda siki. Karena sholat sunnah itu, namu magala mupa pisitta, lanro aleta, ko melo siki tudang, tuda siki. Ndak apa-apa. Nah, cuma iyamiro bawang, yakko engka to massempajang sunna, na magala mupa makkedde tapi tudangngi, sitengngami appalanna ilolongeng pole ri sempajang tau tettongnge. Misalnya 100 appalanna ko makkeddeki menre massempajang sunna. Yakko tudakki 50 mi lolongeng. 50 mi. Yapo tau sideppeta 100 matteru-teru. Idi 50 mi. Itu bagi orang yang masih kuat. Tapi narekko engka tau de memettona nulle tettongnge, artinya tudang memang mani kasi naulle, maka orang seperti itu tetap mutoi 100 appalanna. Yako memang sudah uzur. Ayami narekko makkeda iyaro nae, "Ah, melo sika iya tudang-tudang." Nah, melo sika tudang-tudang. Makkeda 50 mi tu persen appalang ilolongeng. Ya, yako tudaki, ya. Ya, itu. Jadi, yako alasan-alasan bangsana ero melo ifake, ada cara-cara lain yang kita bisa gunakan. De yulle tettong tudaki, ndak apa-apa. Ya, tudaki, weddikki makkadera, weddikki tudang rapa, ko lantai bisa. Yang penting aja tarewe lo di bolata. Apa ko reweki tu, dena tu massempajang 20. Kemudian hadirin yang saya muliakan, narekko meloki mala 20, beda tu narekko mabberejamaki ibanding massempajang lo tungke ki ko bolata terutama. Mawata itu marejji ya tipu gau iya ko massempajang lo tungke ki. Tapi kalau kita berjamaah itu bagus. Malomo ipugau, ya, sebab itu ibadah melo pada jama-jama linota. Iya jama-jama lino narekko mega ki pogau malomo. Iya. Tapi yakko lo tungkeki biasa marejji ipugau, sama dengan ibadah. Magi na malomo ipugau puasa ramalangi, karena kita banyak. Magi na masussa ipugau puasa sunnae. Karena de na mega tau pugaui. Apalagi ko timmanre itu sideppeta, ih, dena. Maka rejji. Tapi kalau Ramadan semua orang puasa. Jadi, iyanaro malomo ipapole hadirin saya muliakan. Sama dengan sholat tarawih 20 ini, yakko megaki pogaui, makkeda insya Allah malomo itu ipogau. Malomo maringeng perasatta. Iya. Nah, jadi mudah-mudahan nanti Ramadan yang akan datang ini, mannia memang ni makko makkeda, ya, apudanni Puang Allah Taala, makkeda, "Puang, iyana urattemu iye ramalangi matu iye, meloka massempajang tarawih 20 rakanna." Insya Allah narekki kekuatan Puang untuk pogaui. Nah, annia memang ni. Ya, annia memang ni. Nah, jadi insya Allah, ko ramalangi matu, wedding malomo ipogau iyaro iye. Nah, malomo ipogau. Nah, jadi mudah-mudahan nanti insya Allah bisa kita laksanakan itu. Kemudian seterusnya, wedding moto tu sitongenna ko engka to mala aruwa, engka to melo mala 20, tidak mesti iyaro meloi mala 20 monro mattajeng. Bisa dilanjutkan saja. Pekko carana? Misalnya engka iyaro imang massempajang witiri sibawa jamaah e, yang mau melanjutkan sampai 20, bisa ikut di belakangnya orang yang sholat witir. Jadi, imangnge massempajang witiri, makmungnge massempajang taraweh. Bisa. Itu sah hukumnya. Akkeda cocok moga sisala niatna imang sibawa makmungnge, bisa, de' namarigaga sisala. Malah itu, ko misal sampai perlu lagi, de' namarigaga massempajang mangaribi misalnya imangnge, massempajang isaki di makmungnge, boleh. Bisa saling mengikuti itu. De marigaga. Itu nasabari ko loki mallaleki jokkaki misalna, kemudian engkai lolongeng tau massempajang mabberjama, accinrola bawanni, aja na tatanai. Makkeda, de ammana napada sempajatta, ndak apa-apa. Yang penting seirama. Yang penting seirama. Wedding siaccinrolai iyaro kedo-kedona, kecuali dua sempajang de nawedding siabberjamakeng sibawa sempajang laingnge. Pertama adalah sempajang to mate. Sebab magi de napada kedo-kedona. Ya, sebab magi ro sempajang to mate, de gaga rokokna, de to gaga sujudna. Makkotoro sempajang gerhanae, de nawedding siabberjamakeng sibawa sempajang laingnge. Karena ada gerakannya yang berbeda dengan sholat yang lain. Tegi monro perbedaanna? Okkoi tujunna roko'e. Iyako sempajang gerhana, setiap rakaat itu wikka dua roko tauwe. Nah, gitu. Jadi beda. Kalau sholat yang lain bisa saling mengikuti, namun beda asenna. Termasuk sholat tarwih dengan witir, wedding massempajang witir imangnge sibawa jamaah yang lain, kita juga ikut dengan niat sholat tarwih. Nah, kan misalnya witir tiga rakaat. Dua rakaat jolo, nappa sirakang. Karena itu yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabatnya. Ya. Ya. Jadi, witiri dua rakang, nappa sirakang. Ya. Nah, engka tu persoalkan iye. Makkeda, pekkoni niatna iyaro sempajang witiri dua rakangnge. Nah, apa nasa ko yasengnge witir itu, seddi marukka ladda. Ya. Tapi perlu to ja iyaro. Sini teman lebih ke hadir, jadi ada mengatakan begitu. Agana niatna iyaro dua rakang ero, nasaba yasengnge itu witiri, aga istilahna di kome, campaling. Ya, gitu bahasa Indonesia itu. Aga bahasa Ogi'na. Yakko biasa yang kali di diasengnge ganjil itu campaling. Ya, campaliang. Ya. Ya, kalau ganjil bahasa Indonesia. Nah, jadi hadirin yang saya muliakan, ada ulama mengatakan begini, iyaro niatna iyaro dua rakangnge makkedaki usalli sunnatan minal witri rak'ataini. Ada mengatakan begitu. Tapi kamu tu makkeda, sempajang witri muto iyaro. Iyapa matu campaliangngi ritu narekko yalani iyaro sirakangnge. Jadi iyaro dua rakangnge makkeda mungkin usalli sunnatal witri rak'ataini. Ya. Tapi engka to makkeda usalli sunnatan minal witri rak'ataini, apakah kita makmum atau sholat sendiri ya? Nah, itu. Jadi bisa, Pak, begitu ya. Sehingga de nattajeng iyaro meloi mala 20 rakanna. Nah, pertanyaannya ada bagaimana yang satu rakaat itu? Yakko witiri sirakang nala imangnge, sementara di taraweta dua rakang. Berarti de napada. Nah, jadi carana pada tauna makko massebboki. Jaji ko witiri sirakang napogau imangnge, idi taraweta tette dua rakanna. Yakko mabbere selleng imangnge, lanjutni menre tambaiwi sirakang. Iyaro sempajang taraweta. Maka majjadilah juga dua rakaat iyaro sempajang taraweta. Setelah itu lanjut lagi. Ya. Jadi de nagaga saling menghalangi ko makkoro, ya. Ya, jadi itu bisa saling jalan bersamaan. Sehingga dena nattaja iyaro kasi meloi mala 20. Ya. Tapi ko engka melo istirahat, de tona mereka bisa juga. Atau minum-minum tosi atau kopi. Ya, ko ipalabo jolo iyaro arue rakanna mala witiri, atau minum-minum ko engka sare baga. Mala ko engka bawa nasu palekko, ya. Kanja. Karena salat tarawih itu sebenarnya adalah artinya istirahat-istirahat. Jadi salat tarawih itu bisa kita istirahat dua rakang. Istirahat sih, minum si kopi. Nggak apa-apa. Nah, memang salat tarawih itu artinya istirahat. Bettuanna weddikki istirahat, istirahat. Mittami tu kia. Nah, weddikki aga leu-leu si jolo, Pu Imang, to leu-leu si jolo. Bisa. Cuma mittami. Iya, mittami. Ya, sininna tu malebbi ke, tapi sebenarnya ko meloki bandingkangi batena ro sahabat riolo massempajang tarawih ibanding sekarang ini, jauh sekali perbedaannya. Iya riolo sahabat iya ko massempajang tarawih, onro lampe'na iyaro pangumpu'na, temme surah Al-Baqarah. Selesai surah Al-Baqarah. Siaga geso. Gangkana mega sahabat riolo, kalamanna monro manu ko tekkengnge, tekkenna. Tiwi tekkeng. Tongkat. Nonroi manu. Sanre iye, onroi tana tauwe mattarawe riolo iye. Apa idi ekspres. Iya tona arua. Iya tona malessi, pada salama. Madodo sarona. Iya. Jadi tabe, saya ini menyampaikan seperti itu supaya engka manekki lolongeng maegai appalanna. Makkedamani matu ri sri munrinna Puang Allah Ta'ala, "We, de muna mupuda-pudakki." Makkeda makanja pada ko mega-ega. Purani tu ipudang, iya. Dan masjid kita ini saya kira siap itu untuk memfasilitasi itu. Jadi ko engka melo matu iye, bisa difasilitasi oleh panitiata. Ya, ya. Aya ko depa yulle ritu langsung 20, 10 na jolo. Wenni paimeng 12. Wenni painenna 14. 16. Salah-salah. Paggenna sisani 20. Bagus. Tapi sebenarnya itu, Pak Ibu, goncinna yaitu ko atitta. Yakko meloki lo masiji e, memang kami toni taroki 20 lalenna atitta, insya Allah pasti monroki 20. Tapi narekko okko memang ri bolata taroki arua, iyena genna arua tappa magele-gele ajeta. Tappa cauki, tappa capellongi wettu ero. Karena memang arua mettomi taroki lalenna atitta iye. Jadi kalau kita mau melaksanakan yang banyak, oki memang lalenna atitta ko bolata, 20. Pokokna 20. Ye. Supaya tidak kita menyesal nanti di akhirat. Kawe, magi ro de wali 20. Ye. Cobana wali 20, iya namanyameng. Ya, itu. Jadi itu kita usahakan nanti insya Allah. Kemudian tabe salat witir ini, yakko sempajang witiri, yakko ramalangi isunnakeng iya berjamakeng. Kalau di luar Ramadan tidak disunnahkan berjamaah itu salat witir. Ya, tabe, iyami naisunnakeng iya berjamakeng witiri, yakko ramalangi. Kalau di luar Ramadan itu tidak disunnahkan berjamaah. Jadi kita hanya salat sendiri-sendiri saja. Aja tabberjamakeng iko saliwenna Ramadan ya sempajang witiri e. Hanya di dalam bulan suci Ramadan. Ya, jadi narimakkuannanaro, senna ayaro witiri e, disunnahkan berjamaah di bulan Ramadan. Ya. Kemudian seterusnya pelaksanaan salat tarwih ini dan witir, wedding moto ya ripogau sempajang witiri atau tarawih, ya ko larut-larut malam, bisa juga. Yang penting depa natama subuh e. Iya, jadi bisa itu tengah-tengah malam. Makanya itu ada orang yang salat tarwih itu nanti tengah malam. Cuma ko paccakkaruddukengngi, siladde'ni pogaui. Mesa'ni lebbireng matinro e daripada lo mattarawih, sebab wettu tinro ni, kebiasaatta idi. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, ini salat tarwih. Insya Allah, tidak lama lagi, kurang lebih mani, ya, siuleng lah. Natama Ramalang, insya Allah, tu madising-dising, tu magala-gala. Kemudian kita bisa beribadah maksimal, okko lalenna uleng Ramalang, insya Allah, baik di siang hari, demikian juga di malam hari, ya. Nah, kemudian salat tarwih ini dilaksanakan setiap malam Ramadan. Ya, setiap malam. Jadi, tungke-tungke wenniki loki mattarawih. Ya, loki mattarawih okko masiji e. Ya, supaya betul-betul malomo ripogau nasaba megaki iye. Jadi, insya Allah ko engka minasatta, engka niatta maneng matu iye, meloki mega-ega mala tarawih 20, saya kira, panitia masijitta siap untuk memfasilitasi. Ya. Nah, tentu disiapkan imam, ya. Disiapkan imam khusus misalnya, laingi, ko misalnya beda ero imanna, bisa juga, biasa juga ada begitu. Ya moro imangnge arua lettu matu 20, tapi iyaro mappabbittiri e, laingi. Jadi begitu bagus. Ajana ya motoro imanna mappabbittiri, lanjut si mappattaraweh. Mappasijemmu-jemmu ni tu asenna ko makkuero ye. Biasa engka bakkoro. Pura mappabbittiri. Hi, lanjut si mattaraweh. Alasanna nasa daripada nasa degaga marimang. Oh, jangan ki begitu ya. Sapparengi tau. Terutama ero ti melai mala arua sadia memang mancaji imang. Idi nasappa imang. Nah, itu ya. Jadi, idi mancaji imang tarwi sampai 20 itu aja na idi pabbittiri iyaro arua rakanna. Ya. Mala yakko megangi mala 20, aja sisenna yarengi kesempatan iyaro mala arua. Bisa dibalik. Massempajang tarawih tauwe alena wittiri. Bisa juga begitu. Ya. Kalau tadi kan salat witir imam, idi makmungnge massempajang tarawih. Bisa dibalik. Langsung imangnge matteru-teru sempajang tarawihna. Idi meloi mala arua rakanna, alani wittiri. Abitiri ni. Sempajang tarawih napogau imangnge, sempajang wittiri makmungnge. Bisa juga begitu. Dena gaga mattajeng. Iye. Nah, tapi isiro persoalanna, nak, pikko yakko iyaro sirakangngero. Na dua rakaat sempajang imangnge. Sementara iyaro terakhir sempajatta sempajang wittiri sirakang. Dua rakaat sempajang imangnge, sirakang mi ilo pogau. Jadi begini caranya. Yakko gennani sirakang iyaro wittirita, sementara iyaro imangnge melo nalanjutkan sampai dua rakaat sempajanna, makkeda ko gennani sirakang idi sempajatta, idi tau massempajang wittiri e, langsung kita berniat berpisah dengan imam. Uniakengngi massarang sibawa imakku karena Allah. Atau uniakeng massarang sibawa imangnge karena Allah. Attahiyani. Mattahiyani, iyaro imangnge langsung matteru menre nasaba nalanjutkan gangka dua rakaat sempajang tarawihna. Nah, kalau sudah kita tahiyat, selesai salam, selesai sempajatta. Jadi, de nagaga saling mengganggu, saling menghalangi. Ya, jadi, ayaporo denre makkeda ko megangngi ro malai arua na de gaga imang sadia untuk 20, pakkuni ro nae, mabbittiri imangnge idi 20. Idi lanjutkan tarawih. Tapi bisa juga seperti tadi ini. Langsung iyaro imangnge lanjut sampai 20 rakaat, idi malere arua rakanna, mabbittiri iyaro imunrinna. Jadi iyaro imangnge tarawih rakaat ke-10 dan 9 ke-10. Iyaro idi sempajatta wittiri dua rakaat. Tarwi rakaat 11 ke-12, idi makmungnge witir satu rakaat. Nah, iyaro carana makkeda, ko gennani siraka witirita, mannia'ni massarang sibawa imangnge. Ada juga yang mengatakan bahwa wedding moto de tu massarang sibawa imangnge. Tapi monroki mattajeng. Ya, monroki mattajeng, gangka mattahiya'na imangnge, nappa mabbere selleng sibawa. Nah, ya. Tapi mettitaki tu mattajeng. Ya, poko makkeda mannia'ni bawa massarang sibawa imangnge, langsung ni mattahiya, kemudian salam, selesai. Nah, selesai. Ya, ko purani roe, soro'ni minung sarabba. Jadi tajenni ro anggota, gangka selesai ro 20 rakanna sempajang tarawihna, iye. Dan itu tidak jauh beda, Pak Ibu, antara 20 itu dengan delapan. Maderi ro male aruang kamu pikir tuda-tuda saleweng, rewani 20. Iye, cinampe mo. Iye, cinampe mo, iye. Ah, cuma iyami ro bawa aja dibedakan aruwae sibawa 20 bateta marimang. Biasa towi ta rongka masiji, 1 sampai 8 maka kanja lagu-laguna. Sisenna lanjuni rakaat ke-9 sampai terakhir, bae. Nabala mani. Iya, mabbala. Iya. Artinya pappada-pada ya. Ah, sama di Masjid Raya itu, Islam Center Pangkajene itu bagus. Sama mulai satu rakaat sampai terakhir pada-pada. Nah, itu bagus. Jangan dibedakan. Ya. Nah, sini tu malebbi ki hadir, jadi itu tentang masalah salat tarwih dan salat witir, terutama dalam bulan suci Ramadan. Sampai di sini ada masalah? Ya, silakan. Ya. Salat witir, ya, ya. Langsung tiga. Ya. Iya. Sebenarnya kalau kita berbicara tentang mana yang bagus, tette'i makanja ko malampe pangumpu'e. Tapi masalahnya adalah mungkin tidak banyak orang yang mampu melakukan. Jadi kita cari jalan tengah-tengahnya. Artinya, de'to naliwa ittana, na wedding to mega ritu tau wedding pogau'i. Nah, maka kalau seperti itu, itu yang paling bagus. Ya. Kecuali ko misalnya jamaah khusus metto, pada wita biasa ro ko daerah Temboro, ada pesantren di sana itu, pesantren Temboro. Engka metto iyaro, engka lima juz per malam, tapi beda-beda kelompokna. Okkomoro masijie, tapi beda-beda kelompokna. Engka kelompok 30 juz, engka kelompok 5 juz, engka kelompok 10 juz, begitu di sana. Iyaro melo e mala tarawih 30 juz per malam, alo ni kalau kelompokna ero 30 keso. Nah, tidak semua juga dalam satu masjid itu begitu. Nah, engka melo akkeda lima mia juz siwenni. Alo ni kalau kelompokna ro. Kurang massempajang tarawih. Itu. Jadi ko meloki makkeda tega makanja, sebenarnya bagus kalau panjang, tapi masalahnya adalah tidak banyak orang bisa melakukan. Ya. Nah, jadi yolani tengah-tengahna, de'to naliwa ceppa'na, de'to naliwa ittana. Nah, itu yang kita bagus lakukan. Ya, artinya supaya mega ritu pole ri umma sellengnge wedding pogau iyaro ye. Nah, cuma situ malebbi kadi kembali tadi salat witir itu memang ada dua rakaat dulu baru satu, ada juga salat witir langsung tiga rakaat. Ya. Jadi iyaro sempajang witir sitongeng-tongenna sikurang-kuranna sirakang. Minimal sirakang sempajang witir. Iye situju-tujue tellung rakang. Tapi bisa lima rakaat, bisa tujuh, bisa 11. Kaminang mega ritu sempajang witiri 11 rakanna. Itu paling maksimal. De'na wedding liweng iyaro. Makkeda, meloki appagedde 13. Oh, de'na wedding. Gangkami 11. Minimal seddi. Minimal sirakang. Paling banyak 11 rakaat. Tapi iye kaminang situju-tujue, iyanaritu tellung rakang. Nah, inilah kadang dua rakaat baru satu, kemudian tiga rakaat langsung. Nah, pertanyaannya, mana yang afdal? Artinya pada-pada bacanya. Tega malebbi yakko dua rakaat jolo nappa seddi dibanding langsung tiga rakaat. Menurut ulama kita dalam kitab ini, lebih malebbi narekko dua rakaat jolo nappa, karena itu yang dilakukan oleh Nabi. Itu juga yang dilakukan oleh Nabi. Kemudian perhitungannya, yakko dua rakaat nappa seddi, wekka dua ki mannia. Berarti dua appalang nia ilolongeng. Dua kali kita takbiratul ihram. Yakko dua satu, ya, kemudian kalau dua satu, dua rakaat jolo nappa sirakang, wekka dua ki mattahiyat. Toh? Tahiyat untuk dua rakaat dulu, kemudian tahiyat lagi satu rakaat. Yakko langsung tiga, cicami ki mattahiyat. Berarti seddi mi appala tahiyat ilolongeng. Kemudian, yakko dua rakang nappa sirakang, wekka eppa ki mabbere selleng. Yakko tellung rakang langsung, hanya dua kali kita salam. Berarti beda appalanna. Ya, itu kalau kita mau berhitung-hitung. Ya. Jadi kaminang malebbi ritu sempajang witiri e, iyanaritu dua rakaat jolo nappa sirakang. Ya. Nah, ko meloki maddekeng appalang, ya. Lebih afdal yang dua rakaat, kemudian satu dibanding langsung tiga. Ya, langsung tiga. Ya, malah dalam riwayat itu memang Nabi itu selalu melakukan sholat witir dua satu. Ya, dua satu. Nah, pakkutanana pikoi narekko lebih dari tiga rakaat kita mau. Jadi dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, terakhir pi sirakang. Ya. Jadi selalu terakhir satu rakaat, selalu terakhir satu rakaat. Jadi tak dua rakaat, tak dua rakaat iyaro. Nah, itu. Ya. Ya, jadi itu yang afdal sesungguhnya. Nasaba iya ko basa lima rakang. Meloki ga matteru massempajang witiri lima rakang. Tette tak dua, tak dua je. Nah, jadi itu. Nah, sehingga yang paling afdal menurut ulama kita bahwa yang afdal itu sempajang witiri e dua rakaat jolo nappa sirakang. Ya, seperti itu ya. Kemudian tambah cedde, makkedai ko witiri Ramalang, ko naliweni bagi duana Ramalang, malam ke-16 sampai terakhir itu kunut, ya, kunut i tauwe ko witiri. Ya, kunut ki rakaat terakhir. Kan itu biasa mapparingerang puga sarata makkeda, kunut tokki matu, kan gitu. Ya, kunut ki matu. Ya. Nah, paringerangi makkeda ko naliwenni 15 Ramalang, malam ke-16 sampai terakhir, setiap malam kita itu kunut pada saat kita sholat witir, sama dengan sholat subuh. Ya, kunutna pada-pada. Ya. Dan hukumnya juga sama. Ya, begitu. Ada yang lain? Ya, silakan. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Iya. Jadi, yang pertama adalah salat awabin itu memang ada ya, engka tella salat awabin. Kalau tadi dikatakan ada yang menilai hadisnya lemah, saya lihat memang ada yang menilai seperti itu. Tapi kalau misalnya dalam hal fadilah amal, itu boleh-boleh saja kita lakukan. Ya. Selama bukan maudhu. Kan ada namanya hadis maudhu. Hadis maudhu itu hadis palsu. Kalau hadis dhaif itu begini sebenarnya, itu hadis dhaif. Magi nitella hadis dhaif, hadis malemma. Biasa engka perawinna ero haddese'e, engka kekuranganna cedde. Itu yang bisa, yang menyebabkan itu hadis lemah. Misalnya dari lima orang perawinna ero, sanadna ero haddese'e, pole ko Nabitta, engka koro ceddi pattakkalupang misalnya. Pattakkalupang. Itu bisa menjadi dhaif itu hadisnya. Nasaba dicurigai, jangan sampai lettoi nangkalinga pole korona sahabat seddie, letto napau. Saba nallupaiwi, pattakkalupang. Nah, itu. Itu bisa menjadi sebab sehingga hadis itu lemah. Atau engka koro pabbelleang memeng. Kan tu biasa kan, pada mutu tu idi. Kayak niga paui nasa iya, nasa, iya tu paui ya. Belle mi tu. Kan begitu. Itu yang membuat lemah hadis seperti itu. Begitu sebenarnya, ya. Pada mau idi, pada mau idi. Maka ko iya tu paui ai, dia mateppe. Kan begitu. Tapi oke, ini gak pernah sian, wah, ko iya tu pernah pasti, man. Itu hadis kuat hadisnya itu. Maka iya, ko iya tu nasa pau degaga itu cocok, tetap cocok iya tu. Berarti kuat hadisnya orang seperti itu. Ya. Biasa to malemma iyaro hadisna teko pakkastoni. Biasa tu engka pakkastoni. Manu, maderi mabbonga-bonga, manu, ya. Iye. Itu malemma to hadisna tu makkeda, ya. Apa magi, de na yakin to makkeda tuli tongeng napau e. Wedding jaji mattongeng-tongenni, iya semupi. Apa itu bahaya tu, ye. Ayen tu makkeda to riolota, aja mutudang oko kapang-kapangnge. Ya, tuli nakapakko tu tau. Bettuanna iyana tuli mabbelleki, tuli makkastoni, tuli maga, tuli iyana tu na anu ki tu tau. Tuli makkedai, pura pa na mabbelle si. Ya, najambangi mako tu. Kan begitu. Ya, pa biasa kata ero najambangi tau e. Asai, pura si jambang asai anu. Jadi haddesanna tamakkoro tu malemma. Karena tidak bisa diyakini. Ya, apa ko makkeda, de metto nangke yang kaling mabbelle, kuat itu hadisnya. Sama sahabat itu. Jadi, mau riolo sahabat itu makkoro ye. Nah, ada sahabat-sahabat tertentu begitu. Nah, tapi kalau misalnya dalam hal fadilah amal itu bisa saja kita lakukan. Ya. Termasuk sholat awabin itu antara maghrib dan isya itu luar biasa appalanna, ya. Ya. Kemudian, kenapa nanti malam ke-16 baru kita kunut? Ya, seperti itulah riwayatnya. Ya, artinya, makkoro napogau Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabat, ya. Mungkin ada hikmahnya, tapi saya juga belum dapat itu, kenapa bukan malam pertama, ya. Ya, sama juga kalau subuh. Kenapa cuma subuh kunut? Kenapa kita kunut kalau duhur dan sebagainya? Ya, seperti itulah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, itu. Itu disunnahkan, ya, disunnahkan pada saat itu. Ya, mungkin saja karena kalau sudah 16 sampai terakhir, di situ mulai kita teruji. Di situ sudah betul-betul dilihat oleh Allah bagi hambanya yang betul-betul bersungguh-sungguh dalam beribadah. Nah, itu ko turun itu, turunni, okkoniro mega tau taddenne biasa. Nah, itu ko nappa ki tuka menre bulu e, makanja mupa tu biasa, ya. Tapi ko nonno ni, maderi nengka mabualleng. Iya, cappalengo dan sebagainya. Iya, cappalengo de nalo matarawe. Jadi, nawitri. Jadi di situ luar biasa, Pak. Mustajab ladde ni koro paling terakhir-terakhir itu. Sehingga engka napaddoangeng koro, di situ lebih bagus lagi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi intinya adalah seperti itulah riwayatnya. Ya, seperti itu riwayatnya. Baik, saya kira itu yang kita sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan kita semua sudah berniat di dalam hati untuk pamegaiwi sempajang taraweta di Ramadan 1444 Hijriah. Ya, insya Allah. Terutama di masjid kita ini, Al Ihsan Lanrang ini. Insyaallah. Ya. Supaya mega-mega ritu malam, 20 rakanna, insyaallah. Ya, insyaallah. Mesti iyaro pikkiriki makkeda, belum tentu saya masih mendapatkan Ramadan yang akan datang. Yakko iya manahe, narekka kesempatan Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan engka tercatat dalam catatan amal saya bahwa saya juga pernah sholat tarawih 20 rakaat. Nasaba engka tau, de' nengka namala 20. Macoani. Tania to pahang arua, tapi de' meto. Cemme tommi. Ya, jadi hati-hati ki. Siapa tahu masa sekali ki matu ri seri munri, we, magi di uwonro puluh, mal 20 sama. Ya, seperti itu ya. Terima kasih atas segala perhatiannya. Oh iya, iya. Apakah betul itu, Pak Ustaz? Ya. Yang kedua, ini juga masalah kunut. Iyaro Nabitta kunung memang tu kalau ya ada kada de. Dia kode na kunung mah tanda ya beacur. Jadi begini, pasti Nabitta pura massempajang 20. Itu harus. Mana dasarnya? Itu tadi, tidak mungkin Umar melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Nah, Umar ini adalah salah satu sahabat yang dijamin masuk surga. Tidak mungkin melakukan sesuatu yang bertentangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pura mi nita Nabitta mappogau, na napogau to ya. Ya, itu satu. Jadi, kemudian tidak ada dalil secara langsung mengatakan bahwa Nabi sholat tarawih delapan rakaat. Bahkan ada yang ekstrim, makkeda degaga dalilena yaitu arua rakanna. Ada yang ekstrim, tapi kita tidak seperti itu. Nah, itu. Kemudian engkaga dalilena kunu'e, pangulutta Anas. Mappulo taungngi newa sibawa Nabitta, selalu dia lihat Nabi itu kunut subuh. Pangulutta Anas bin Malik. Pattette sandalana Nabitta, itu Anas. Beliau mengatakan, Rasul itu selalu kunut subuh sampai meninggal dunia. Coba bayangkan, itu Anas. Pattette sandal, agi sengnge pattette sandal, asistenna Nabitta. Alena passadiangengngi wae jenne'na Nabi, pokokna dampingi Nabitta itu pangulutta Anas. Beliau mengatakan, de nangka de wita Nabitta kunu ko subui sampai beliau meninggal dunia. Kan begitu ya. Nah, jadi, iyaro kunu, iyaro hadis ipake de. Nah, iyaro pake, iya, pake, iya. Jadi, pasti Nabi itu kunu. Ya, tidak mungkin pangulutta Anas makkeda, de nangka na de nakunu lettu mate, ko de nangka nakunu Nabitta, ya. Itu yang kita perpegangi bagi yang kunut subuh. Seperti itu, ya. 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 Iya, itu kunut nazilah namanya. Itu kunut nazilah. Kunut nazilah itu adalah kunut yang dilakukan kalau ada musibah. Misalnya dulu corona. Itu kunut orang. Setiap, dan kunut nazilah itu bukan hanya pada subuh hari. Ini lima waktu ya, lima waktu. Selama musibah itu masih terjadi. Ya, itu kunut nazilah. Jadi dua tuh kunut, kunut nazilah dan kunut subuh dan witir ya. Ya. Kalau sholat subuh itu riwayatnya itu tadi dari Anas, ya, dari Anas. Ya. Jadi itu memang perlu kita pahami bahwa tegai natuju ero haddese'e, toh? Nah, itu penting juga. Nah, karena kalau misalnya hanya sekilas kita baca bahwa, oh, inilah hadisnya kunut, tapi kita tidak memahami bahwa, oh, kunut yang dimaksud di sini adalah kunut subuh, oh, ini adalah kunut nazilah. Ya, nazilah, yaitu. Ya, kunut nazilah itu ketika ada musibah yang terjadi. Misalnya ini paggalungnge, weh, manre tuttu balaoe misalnya, itu harus kunut, ya. Kunut. Ya, pamege kunutta. Yang kedua, ingerangi sekke'ta. Jangan sampai de tu massekke, de makanja sekke nero gabata, nanre memang balao. Kan begitu. Iya. Karena masih ada orang, kamu patau yaro de najampangi sekke'na galunna, iya. Mu mega nalolongeng naduppa de najampangi. Macai balaoe. Jadi ko engka bermasalah ko galungnge, nanre ule dan sebagainya, massamampang iyaro agagero, saya kira perlu introspeksi diri. Magamo sekke'na iye gabaku. Magamo passidekkaku. Buktinya engka paggalung ko wette'e biasa, nanre maneng Balao iyaro sideppena ro alena ba dega marigaga iyaro galunna. Sisede tolo makkutana makkeda, "Aga racung aga tapake?" Naseng dega racunna. Asaka pale, iyamiro naseng akko loka mite galukku ugorai iyaro balaoe. "Hei, balao. Asena Puang Allah Taala iye. Iya kongka matu wasselena engka ro masiji meloka bangungi." Makkoro napau iya. Agaro naseng masiji maka maega melo ibangungi. Batana kurang. Iya ko matu iye, jaji iye ase, meloka massumbangeng maneng tama ko masiji. Oh, ma de balao. Iya. Iyaro pabburana ro, iyaro racunna. Racung balao. Jaji narekko menre aseta, loni koro gora sampinna. Eh, sininna balaoe. Sininna ule'e. Asena Puang Allah Taala iya. Ya. Yako jaji matu engka wasselena, wapatama maneng ko Masjid Al Ihsan Lanrang. Ai, lari maneng ule'e. Kato iyaro pawale ko Sulbar, ye, daerah Wono. Pak, tercepat waleknya di Sulawesi Barat. Tercepat berhasil. Yakko loi ritu mite walekna, sideppena gedung walekna, nagorai wale, "Hei, obi maneng sibawamu? Tama koe. Maka ega masiji pura ujanci melo ibangun." Iyaro napau. Wih, alhamdulillah. Tercepat berhasil di Sulawesi Barat. Jadi ko mabbanguki asenna gedung wale, tagorai iyaro wale. Hoi. Tama maneng ko. Iya. Agaro naseng masiji, 10 masiji pura ujanci melo welliang bata. Welli semeng. Bessi. Ai, sitinro-tinro wale tama. Tama wale. Nasaba mario wale, nasaba melo massumbang anggota. Punggawa. Ya, itu terbukti, Bapak Ibu. Bukan cerita biasa, ya. Manessa taunna. Ya, kongka melo lo mite upasiwitaki. Ya, koro Wonomulyo. Ya. Seperti itu yang dilakukan. Ya, iya. Sama juga di Wetta, seperti itu, ya, Pak Galungnge. Mahera maneng tau, manre je balona iyaro galung de gaga. Sideppe, pitaumi ba pallawangi. Nah, iyatu biasa neko manre balo dega nasesa. Tapi ternyata ketika Allah mengatakan, "Jangan kamu makan ini," degaga balo barani. Nasaba punnana makkeda, punnana balaoe. Keraja mattekka. Ye. Dan memang hadirin semuanya itu balaoe, itu makhluk yang luar biasa juga itu, ye. Karena seperti itu, pada lona wae, wae bosi ya tu sitongenna balaoe, teppa bawang, ye. Ya, jadi kita tidak tahu itu juga, itu makhluk itu. Mata pamiga ko. Ya, di tempat lain tidak. Nah, itu juga begitu, ya. Jadi tabe, insyaallah, itu kunut subuh dan kunut nazilah itu kita pahami. Ya. Saya kira tidak ada lagi. Terima kasih atas kesempatannya semua. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.